Hi, Pogs. Kunin mo yung cheese bites. Nasa ilalim. Boost na raw. Nakatago yun. Guys, pa 2 star nyo na ako. Ay, 3 star. 3 star na, guys. Hindi, ay, nagising nga. 454 na lang. Nagpapatugtog ako mamaya. Hi, Drumble! Sandali na lang. Hi, Mai! Ganda mo naman, ha? Ganda mo naman, ha? Ikaw. Hi, Miko. Hi, Sniper. Oo nga guys, darapan niyo na ako. Maawa na kayo sa akin. Play the music the moment is calling for. Whether it's turning up the party or winding down to relax in the evening. Curate the day's soundtrack with cut-free music listening and offline downloads on Spotify Premium. Tap the banner to learn more. Ba? Yeah. Ba? Ano masakit? Ano masakit, Carlo? Wala akong sakit ng paa niya. Yung ano niya, wingking niya, yung Hi, Secret. Pilit mo ang bag na yan. Hi, Von. At habang buhay na mag-isa. Guys, drapan nyo na ako. Bura out ako eh. 3 star lang. Para mabawasan na tong quota ko. Parang tumigil din mundo dyan. Oo nga guys, kung nagda-drop na kayo sa akin, edi nakakota na ako, di ba?
Hi, Escanor. Thank you, Carl. Hi, Bert. Pwede ba tambay? Oh, sa heart mo na lang. Hello there. Sige lang. Parang andito ba yan? Wala be. OA ka. Mag-reply buenas. Sana mag-reply. Hi Daiko, hi Bells, hi Zapki. Teka, wait. Sige lang, go. Hi Masashi. Tahimik ka. Hi, oh my god. Pop-up lang ako Hi, Ray. Hi, ID number. Hello, Ace. Sino to? Hi, Ray pala. Ano ba yun? Hi, Itachi. Guys, 3-star na lang oh. Sige na. Hi, Nero. Sige. I know it's not easy trying to get your attention, girl. Bakit, Carl? Why, Carl? But hope next time we talk to you nice and smooth. Hello, Mark Luna. Diyan pa talaga siya pumwesto eh. Hi, boss. UF. Nakakapagod. Ano? I know a lot of you telling me the same. No.